Te jkuxlejaltike, jujun k'ajk'al te ya xk'axej ta lajel te jkuxlejaltike. Ya x-ayin, ya xch'ij, ya sbol sba, patil, ya me xcham. Ja' ley yu'un te Kajwaltike. Mayuk mach'a ni jtuluk te ma xcham li' ta balumilali. Te pobre sok te jk'uleje, pajal ya xcham. Te mach'a ay sp'ijile sok te mach'a mayuk sp'ijile, ya xcham yan vuelta. Ja' yu'un te salmista ta banti Salmos 90, ta verso 12 ya yal te ay bit'il ya ya'botik jnoptik, ya ya'botik jp'ijiltik te Kajwaltike yu'un ya jna'tik te kom nax te jkuxlejaltike. Yu'un jujun k'ajk'al bin ya jpastik, ayuk sk'oblal ya xk'ax te jun k'ajk'al te bin ya jpastike. Te manchuk ilimbajuk o uts'inwanej te ya xk'ax bael te jun k'ajk'ale. Bayel mach'a te ya x-ilin, ya sjach k'op. Pero tojol nax, hermanos y amigos. Te jkuxlejaltik yak ta lajel ta jujun k'ajk'al. Y teme lajotike mayuk skuentail te lajix abi, spisil abi, hermanos y amigos. Eclesiastés 9, verso 5 ya yal te ya: Yan te mach'atik kuxulike, ya sna'ik te puersa kechel ya xlajike. Pero te mach'atik lajemikixe, mayuk bi sna'ojik, sok ni ayuk bila ya stajik, melel k'axel ch'aybilikix ta o'tanil. K'alal xchamat, bayel gente ya yalbat abijil, ya sna'bat bit'il a'tejat, ya sna'at ya x-ok'ik. Xk'ax jun semana puersa ay to. Ta jun u ma sna'atikix. Ja' xanix te afamiliae. Pero teme k'ax bael xan bayel tiempo, ya xch'ayat ta o'tanil. Ilawil. Bin sbijil te smamuch te amamuche. ¿Cómo se llama el abuelito de tu abuelito? Ya no te acuerdas. Nadie sabe. Mayuk mach'a sna'ix. Ja' yu'un, hermanos, amigos, ay awa'y ini. Ta banti Eclesiastés 9:6. Te ya xlaj a te sk'uxul yo'tane, te ilaywanej sok te bila xbik'et ta yo'tane. Ma xyak'ix sba a te bin ya yich' pasel ta balumilale, lajix sk'oblal. Ja' yu'un te ay tiempo ini te kuxulat toe. Kuxinan me, hermanos y amigos. We'an me, k'opojan sok te afamiliae. Ts'una me te muk'ul te'etike, ya me xkol. Peta me te alaletike. K'ux me xawa'iy ta awo'tan te anich'anabe o te apapá o te amamae. Como teme lajotike, bojotik me abi, ch'ay me ix abi te historiae. Ya yal ta banti Eclesiastés 9. Tsala yu'un ba'chajon ya kili, ya yali. Ch'ayemikix te sk'uxul yo'tanik, lajix sk'oblal. Te yil-o'tantaywanejik sok te bin xbik'et ta yo'tanik. Ma xyak'ix sbaik a te bin ya yich' pasel ta ye'tal ch'ulchan, lajix k'op. Ay xan a spasik ta sk'inlaj te chamel winiketik ta noviembre. Ya yich' bal swe'el te spapae o te smamae, ya yich' bal swe'el ta banti bajch'en o ta banti panteón. Ja' mero smulan jpapa ini o jmamuk ini, jmama ini, ja' mero smulan ini. Ich'beyik bael. Ma xwe'ix. Aunque ka chajpanbe xan te mero buen bujts'an te we'elile, ma xwe'ix. Pero pasa ahorita ini te kuxul toe. K'alal kuxulat to ya xju' awu'un te ay bin ka pas, ya xju' awu'un te ka wak' ta ilel sk'uxul awo'tan, ya xju' ta awu'un te ka wa'iy ts'umbajel, ya xju' awu'un te ay bin lek ka pas. K'uxultaya, a'tejan, beenan, k'alal kuxulat to. Teme ka k'an ka k'eben te nichime, k'ebena ahorita. Ma xamajli te ya xcham para que k'ebenbe te nichime. Teme ka k'an ka chajpanbe lek swe'el te mach'a kuxule, chajpanbeya lek swe'el. Ma xamajli te ya xcham para que yu'un jich ka chajpanbe lek swe'el. Jnoptik kuxajel. Ja' yu'un yal ta banti verso 10. Eclesiastés 9:10. Spisil te bintik yak apas, pasa sok spisil awip. Como ta stsobojibal mach'atik chamenik te banti ya xbajat, mayuk a'tel, mayuk bin ay ta chajpanel, mayuk bin ay ta na'el, sok mayuk p'ijil o'tanil tey a. K'alal ya xchamon, ma xtalonix. Ma ka wilonikix li'i. Ma ka wa'iybonikix te jk'ope. Xawil abaik. Pero mientras kuxulotik, bayel bi ya xju' ya jpastik. Kuxulon ini, ya kalbat te ayuk smuk'ul awo'tan. Te mame xiwat. Teme ay problema stalel me te kuxulotike. Teme ay chamele stalel me te kuxulotike. Ya me xk'ax bael. Ja' yu'un we'an me, beenan me, tse'ejinan me, ayuk me sbuts' awo'tan, atinan me, lapa me te ak'u'e. Ay ba ya awa'iy sbujts' teme ay te anae. Ay ba ya awa'iy yutsilal teme ay lek te anae o te ma lekuke. Pajal nix, hermanos, we'anik me. Kuxajanik me. Libre xkuxajex. Cristo la yak'otik ta libre, ja' mero bayel sk'oblal bine. La stojbotikix jmultik te Jesús ta banti cruz. Kuxajan. Te Jesús la yak'otik ta libre yu'un nax xkuxaj te ants winiketike. Junuk ko'tan xkuxajotik y teme k'ojtix korailtike, ya xbootik sok te Kajwaltike. Ma ba ya x-a'tejotikix li' ta balumilal, ma xk'opojotikix, lajix te ka'teltike. Ya xbootik. Li' to ayon ta balumilali. Como ma to lajem te ka'tele. Ma to yaloj mandar te Kajwaltike, o te yaloj mandare, pero ma to k'oem te sk'ajk'alel te yaloj te Kajwaltik te ya xbone. K'uxex ta ko'tan. Aunque ma jna'beyex abaik, ya jtukumex jun fuerte abrazo. Teme ay la jta jbatik ya me xk'opojotik. Y teme la jkil jbatik li'e, ya me jkil jbatik sok Cristo Jesús ta ch'ulchan. Kuxajan me. Ayuk sbujts' awo'tan. Jujun k'ajk'al ya me xlaj te jkuxlejaltike. Yan to. Él no te ha abandonado ni se ha olvidado de ti. ¿Por qué te sientes solo en esta vida? Hay uno que tu nombre no ha olvidado. Jesús, nuestro Dios no se ha olvidado de ti, ni de tu dolor, ni de tus lágrimas, ni de las heridas de tu corazón. Él te conoce muy bien. Los cielos cantan alabanzas y la tierra se alegra.